Natianu che tonezot. Nostra natura busba estuna, come dicono le monde ici. Le soleil est de la partido, partissant donc à l'encontre d'aucels typiques de las Antilles en libertat ou confinats, supprimer los aucels de la mar. Arribats a la plage a cos joancheritz e joanche pluro, una farsejada currento de la meteo. Se calparà de la plage e pacienta un paucumet abans de poder admirar las fregates ufanusas. Sunt belos, fins a 2 metres d'envergadura, a los lungos e a primos, quete furcude, bec arput, elegantes, mas mefi, sunt de vertadiers piratos del Caribe, mangion de peixun que raqueton als autres. Lur plumatge es permeable a l'aigua, cabucessen din la mà i demorarion presonieros, donc secuton din los aires d'aucels qui han pescat un peix, e come sunt baleses e agressius, los forçon a rejetar lur preso que engolisson en plen vol. Aganton quicon e los meteisos sunt se lur victimo nado a la surface de l'aigua o trepo sus la plage. Los pelicans d'elles sunt waterproof podon demorar estoics a la plage, bressats per las aigos, mas a cos lur del dejunar. La tactica es simple. Causis sa zona de pesca, fa des tours de localización e cabusso. Sunt que capito pas a cada cop. Donc, flot un pauc e se torna a prendre la bulada per s'ajucar sus un punt naut, donc podrà localitzar los peixes. Donc, abans d'y arribar, se fa admirar el passatge, és un pauc cabó, descriu una brava ellipsi fins a un punt d'observació on farà gait. El gait, pas sus aquestes, no, se li ha esit de trop, ma puleu sus aquelles, tan nombroses com apetissents, a calques metres de l'arribo. Un cop que ha plat trobat so que cercavo, emplaço. Icios, zu! Bon, cada tentativa es pas recompensado. Acurai, on si torna a pujar, torna a muntar sus una teulada, sí, e encara un cop, emplaço, icios, e zu! Aquest cop mai lentament per se poder fa admirar. E bon profit! Al parc floral de Dé, los flamencs rouges sunt més esportius e força mai picturals. Pro grans podon pagelar fins a 1,45 m de nautu. Se noiri són de crustaceus e d'algos que lur ballen aquesta color aranjada que lur fa nomenar rouges. N'han pas un cant melodius, mas sunt superbes. Lo luriquet és un auceleu colorat e plasent, a mig camí entre la parroqueta e lo papagai. Lo parc de Dé ha trobat una astúcia per los noiri a mendre cost, ben de cupeles de nectar que nostre luriquet es lepet e se regalo, qui tomen se sembla o se fa pregar, ma d'un cop que és instal·lat ne profita fins a la darrera gota e sa lenga és una brava ajuda per ell. Encara un cop, bon profit! Un aucel emblématique de las tropicos és lo fugidís colibrí, ou aucel musc, dit localment fufu. Tan pitjor com a brivent, lo filmar és un desfís, a condició d'esumar lo mai possible. Son vol estàtic e canviadís és de mal captar, com un dron, va de flou en flou, perso que és nectarívor a 90 del 100 e insectívor a 10 del 100. A lo metabolisme hiperrapide pot digerir una musc en 10 minuts, rapide en tot que. És també voraç, consumís un quite pes e nourritura cada jour. És atirat per la color rouge, probable que hi pense trobar lo mai de nectar possible e a lo cor mai gros de tota l'aucellària. Quand pompa lo nectar d'una flor, sa lenga extensible agís com una palla ressort. A l'encop la pollinisa e souvent lo sol que ho pusca fa. Arriba regularment que fa una visita al casal, sense avisar, per butinar leu sas flors rouges e torna a partir com era vengut.
Thank you.